Адӕмты хсӕн хӕлар ахастдзинӕдтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сфидар кӕнын. Ахӕм нысанимӕ цӕуы нациты хсӕн ӕмзӕрдӕдзинады проект «Маяки дружбы башни Кавказа Россия сближает», зӕгъгӕ. Архайынц студенттӕ Донбассӕй. Фӕсивӕды фӕнды культурӕ ӕмӕ историйы цыртдзӕвӕнтӕ бахъахъхъӕнын. Программӕйы тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Елизавета Гречихина ахуыр кӕны педагогон университеты. Чызг ӕхсызгонӕй сфӕнд кодта проекты бацархайын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ иумӕйаг архайд пайда у нациты хсӕн хӕлар ахастдзинӕдтӕ фидар кӕнынӕн, хуыздӕр базонӕн ис культурӕ ӕмӕ традицитӕ. Мне очень понравилось то, что мы приносим какую-то пользу для Северной Осетии, Алании, что мы помогаем в восстановлении башен, являемся волонтерами и активно участвуем во всем, что, в чем нас, в чем нас приглашают. Вот. И также мы прослушиваем интересные экскурсии, прослушиваем всю интересную информацию, которую нам рассказывают, преподносят ее очень интересно и замечательно. Боны фыццаг хай архайджытӕ ӕмгуыст кӕнынц специалисттимӕ. Ӕххуыс кӕнынц историон нысаниуӕг чи хӕссы, уыцы цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ мӕсгуытӕ сӕндидзын кӕнын. Сӕ фазоттӕ сын хӕмпӕлгӕрдӕг ӕмӕ дуртӕй ссыгъдӕг кӕнынц, аласынц бырон. Уый фӕстӕ фӕсивӕды базонгӕ кӕнынц регионы хъӕздыг историимӕ, саразынц сын дӕсныйады ӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ экскурситӕ. Зӕгъӕм, студенттӕ бабӕрӕг кодтой гом арвы бын музей Лисрийы. Дисы сӕ бафтыдта цъити, уыимӕ ма сӕ ахуыр кодтой симд кафын. Се нкъарӕнты тыххӕй проекты архайджытӕ фӕхай кӕнынц социалон хызӕгты. Надеюсь, что наша помощь все-таки была полезной. И все-таки, когда мы внесли небольшой вклад в эти объекты, то теперь Осетия станет тоже частичкой, останется небольшой частичкой в сердце каждого участника. Ацы аз архайджытӕ адих кодтой ӕртӕ командӕйыл. Уыдысты Дагестан, Мӕхъӕл ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны. Проект ӕххӕст кӕнынц 2016 азӕй фӕстӕмӕ. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй мадзалы руаджы Кавказы тыххӕй стереотиптӕ хӕлд ӕрцӕуынц. Студенттӕ сӕ ӕргом аздахынц Кавказы мӕсгуытӕ ӕмӕ фидартӕ куыд бахъахъхъӕнӕн ис, уыцы хъуыддӕгтӕм. Сӕйрагдӕр та у ӕнгомдзинад ӕмӕ нациты хсӕн ӕмзӕрдӕдзинад. Дзӕдзойты Фатимӕ, Тедеты Герман, Козаты Зауырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.